Baik, geutanyoe mulai acara baca nazam pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan rahmat Allah, alhamdulillah, pada hari ini kita membaca nazam Teungku di Cucum dan hikayat lainnya. Ini kali keempat. Yang pertama di Balai Bapak Mukim, Balai Nazam Bapak Mukim, yang kedua di lantai 3 Pustaka Doktor Abdul Ali, M.Sc., Kota Syiah Kuala. Yang ketiga, 27 Oktober, kembali lagi ke Balai Pak Mukim, Balai Nazam Pak Mukim. Hari ini kita untuk kali pertama atau kali keempat membaca nazam Teungku Cucum di Balai Tampih, suatu balai yang sudah lama kami bergerak untuk membaca naskah-naskah Aceh, syair-syair bahasa Aceh. Sudah belajar kami dulu 8 bulan, tahap pertama, kemudian tahap kedua ada 4 bulan, ya. Ya, mudah-mudahan acara baca nazam Teungku Cucum bisa berlanjut, bisa bertambah teman-teman yang mendukung supaya nazam Teungku Cucum Syekh Abdul Samad Leusri tetap hidup dalam masyarakat Aceh, terutama di Aceh Besar. Demikianlah sekedar sambutan yang mempunyai Balai Tampih, saya T.A. Sakti. Syukur alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bah kheueh dumnoe di kaba nyoe, karangan muwoe bak nyak muda, ka rayeuk sinyak sigitu mupakat ku deungon poma. Aneuk geutanyoe taintat bak gurée, mangat jithée rugoe laba, na lhée na neupeubuet gét ngon neupeurunoe, kadang dudoe na bahagia. Mangat jituri huköm Tuhan, mudah-mudahan meuagama. Peugét khanduri mang sigitu, intat bak teungku sinyak muda. Teuma geuintat ubak teungku, uroe Rabu phon geumula, uroe Rabu le beureukat, beurang geupeubuet ék sampoereuna. Teutapi bék Rabu habéh sinan palé neuhat raya. Ah, ban teungku peugah aléh, riang palé jiim lanja, han jiseuôt sabda teungku ladôm laju diseuôt ba. Neupeurunoe diseuôt, neukheun keunoe niseuôt keudeh, alamat palé tan bahagia, nyang meutuwah jroh meulaku ban kheun teungku han meuriba. Nyang meutuwah beuet sunggoh that, hana jat bak meuseunda, keubiet-keubiet beuet beusunggoh hana tudoh jimeuija. Riang palé han jibeuet, jijih nyang jeuet jimeuseunda, culok po nyoe culok po jéh, alamat palé nyang keutanda. Dauk ceumukeh dijih sabé, kadang paké meujan-jana. Beungéh teungku ka neucarôt, neupoh neudot ngon nyang meuseunda. Nyang ngon nyan jiwèh han jijak lé, ladôm sabé jijak lanja beungèh teungku. Iseb jihan beuranggajan lam meuseunda. Di gob laén dum ka tamat, di jih meukeumat bak juz amma, di jih sabé rawi disinan, di gob laén ka masaila. Ladôm bidayah, ladôm sirah, ban babat sunggoh useuha, ladôm usul, ladôm nahu, jeuet keu teungku ladôm pina. Meunan-meunan ban nyang babat ladôm keuramat jeuet aulia.